Pa asina ki konta nos un poko mas. I awe nos lo ta kombersando ku Jennifer Paulina. Sigur Jennifer bon dia. Bon dia, bon dia. Danki pa invitashon. Si, sigur ku si. Welcome. I hear that you come bearing good news. Sigur pa asina ki mi ta siña un poko mas tokante di McDonald's na Aruba. Korekto, korekto. Bon, na promé lugá bon dia. Danki pa invitá mi. Awe mi mi ta bin papia un tiki di e kuarenta añanan ku McDonald's akinan na Aruba ta selebrando, no? E promé McDonald's a abri na aña 85 na Playa, mi no sa si boso ta kòrda esaki. I aktualmente nos ta selebrando nos kuarenta aña, nos tin tres restorant akinan na Aruba, nos tin unu na Santa Cruz, Cerro Blanco i Palm Beach. I realmente nos ke selebrá tambe, i nos ta selebrando dor di a remodelá tur e tres restorantnan e aña aki, i nan ta ekipá ku loke nos ta yama e experience of the future. Nice! Sí, sí, sigur kere mi m'a tende some good things. Yes. Pero si por konta nos un poko mas tokante di e renovashonnan aki i kiko a bin nobo aserka. Bon, mas importante laga nos bisa na tur remodelashon ku nos hasi ta e parti pafó di e restorant a kambia obviamente, e parti paden nos tin meubelsnan nobo, pero mi ta kere e kos di mas importante ku a kambia ta e parti digital ku nos tin paden. Nos menu boardnan tantu paden i den drive-thru a bira digital, pero e kos di mas exciting pa nos ta e NGK-nan, manera nos ta yama nan kual ta e New Generation Kiosk. Cual ta self order kiosk caminda nos clientenan mes por haci nan pedidonan. Ya, anto esakinan ta masha friendly mes, bo por scroll den nan, bo ta busca e e pedido cu bo ke haci y bo por customize bo pedido tambe hopi mas facil. Dus pa clientenan cu ta bisa bo sa kico mi no tin gana di para den rij of mi ke tuma mi tempo pa haci mi pedido, e self order kiosknan aki ta perfect pa nan. Sí, corecto. Y mi ta kere tambe un banda cu esaki lo yuda masha hopi mes. Pa esnan ku kisas lo kier customize, pero no tin ègt durf di puntra un persona dor ku nan ta sinti un poko fastioso, like, oh, ami ta bin ku un order difísil. Aki nan e self kiosk, bo no mester wòri ku esei. No, no mester wòri ku esei. Mi ta kere esei ta un di e karakterístikanan mas importante. I vooral, no esei so, pero hopi bia laga nos bisa bo ke order un pan, Pero bo no sa kiko tur e tin aden. Anto laga nos bisa, esei tambe ta yuda bo, pasobra pa bo por wak kiko tur tin aden, anto kiko bo por kita, kiko bo por add. Dus e ta hopi friendly. Anto algu ku m'a kai ariba ayera laga nos bisa bishitando nos restaurantnan ku hopi hende no sa, laga nos bisa den huki abou di e kiosk aki, bo por klik riba dje. Anto yori e kiosk ta bira un, laga nos bisa un kuadro un tiki mas chikitu ku e ta kids friendly, e personanan bijvoorbeeld desabilitá tambe òf den un ròlstul por hasi uso di dje fásilmente. Pasobra ora bo wak e grandi bo ta bisa ah no mi mester ta sierto altura pa mi por hasi uso di dje. Pero no, e ta kids friendly, nos a pensa den tur kos realmente ya tur persona por hasi uso di esaki. Sí, that's wonderful. Sigur algo importante pa tuma nota di dje. Especialmente pa esnan cu esey lo yuda nan masha hopi mes pa tog nan por haci uso di e kiosk aki. Corecto, corecto. Dus si, nos tin cuarenta aña aki na Kòrsou, nos ta celebrando cu nos tres restaurantnan remodela. Nos ta invita tur hende pa pasa pa haci uso di nos restaurantnan. Y algo hopi interesante ora aki ta, ora bo order na e kiosknan aki, bo ta kies pa trece pedido na mesa pa bo. Bo ta enter e dos digitnan di bo number ku bo ta haña na e kiosk mes, bo ta bai sinta i un persona ta trese bo pedido pa bo. Wow. Sí, ke men e ta masha relax mes, bo ta hasi bo pedido trankilamente, bai sinta na bo mesa, enjoy i un persona ta trese na mesa pa bo. Nice, sigur can't get better than that. Yes. No, kere mi hopi great. Mi ta kere souiso ku esaki ta algo Hopi nice pa por agrega na cualke restaurant pero especialmente na McDonald's na unda cu akinan bo ta sinti un experiencia completamente nobo. Claro. Y mi sa cu hopi hende ta haci uso di nos app caba. Pero mi ta invita mas persona download e pasobra nos appnan diariamente of semanalmente nos ta bini cu cosnan nobo pa bo haña un discount riba dje. Y na e self order kiosknan aki tambe bo por haci uso di e app. Dus bo no mester bay especificamente na e cashier. Einanan bo por skohe pa hasi uso di bo app, anto einanan bo ta kis kualke kupon ku bo tin gana di usa i hasi uso di dje. Nice! Esei sigur ta hopi great i algu en berdad pa tene kuenta kuné pasobra kisas bo lo pensa no mi ègt mester bai scannen na kahera pero ku por hasi esaki na kiosk mes. Korekto, korekto. Hopi interesante esei. Anto laga nos bisa den tur e parti di selebrashon semper nos ke konsientisá tambe nos klientenan. Ku nos ta hopi di focus den tur loke nos ta yama Aparte di experiencia del futuro, e recipe of the future tambe. Nos recipe cual ta e parti di sustentabilidad. Caminda nos ta focus hopi riba hopi iniciativanan den nos restaurantnan. Nos tin na total 14 iniciativa di focus riba esaki. Pero mi ta bin menciona algun di nan. Bijvoorbeeld henter e parti di luz led, henter e parti di nos tin timernan pa tanto nos luznan y tambe awa. Pero aparte di esey nos ta recolecta awa di awaceru y tambe nos ta recolecta awa di condensacion di aire acondiciona. Anto esakinan nos ta usa nan bek pa limpia nos parking lotnan y tambe pa nos muha nos matanan. 97% di nos packaging ya no ta plastic mas. No, correcto. Ya, mi ke hasi e persona hopi consciente di esaki, pasobra na momento cu bo order paden tambe, bo ta bay haña un cup sin tapa. Y con bo se tapa kita plastic, anto nos ke evita hasi uso di plastic. Dus hopi bia mi a tende comentario manera, ah, no tin tapa. No, tin tapa. Sí. Pero nos ke hasi, laga nos ke duna bek, no? Anto dunando bek ta sòru pa nos cuida e planeta ku nos ta biba riba dje aki i esei ta hasi uso di ménos plèstik. Ya manera bosan por mira tambe nos tin e tapanan den drive-thru ku ta strawless, ke men no tin straw mas, ke men bo ta bebe fásil na dje, anto enanan tambe nos ta aportando un tiki enanan. Nos tin rekolekshon di zeta. Ya, esaki tambe ta wòrdu prosesá i usá pa otro otro produktonan. Nos tin henter e parti di waste kaminda awor aki ora bo drenta den nos restorantnan, nos koe shushinan ta indiká bo eksaktamente kon pa bo parti bo waste pa e wòrdu resiklá tambe di un manera. Keme nos ta hasiendo hopi inisiativanan den e parti di esaki pa nos mes komo kompania, mi ta kere pa nos por sigui krese di un manera sostenibel den futuro y obviamente pa concientisa loke ta nos empleadonan y tambe nos clientenan di e tema aki. Sí, corecto. Y mi ta kere souiso den restaurant bo lo wak esaki ya caba awor aki, na unda cu masha facil mes bo sa exactamente na unda bo por benta kico. Y di e manera aki, di un manera masha facil mes cu bo tambe por aporta. Sí, anto mi ta kere, manera bo ta bisa, esey ta haciele great pasobra awor aki bo no tin cu bay para Pensa mas kiko ta unda nos ta ku e sticker nos ta bisa bo exactamente unda bo tin ku tira kiko anto e ta hasiel e fácil i makkelijk anto mi ta mira hopi mucha tambe ta haña leuk no nan ta bisa ana ami bai tira e tira e afó pa mi sa kon mi ta parti el dus e ta e ta hopi great di mira. Sí sigur i e ta great pa nan tambe ku nan ta lanta ku e mentalidat aki for di chikitu kaba ku den futuro nan mes tambe lo bai pensa hey bo sa kon nos por recicla nos mesun waste tambe pero sigur Aki nos a siña na McDonald's Aruba. Claro, claro, claro. Y así te doel tambe, no? Sí, No correcto. solamente pa ora bo mira y tene di McDonald's bo pensa riba e juicy burgernan cu nos tin. Importante, sí, ta importante, pero bo pensa tambe riba tur e otro cosnan cu nos ta haci pa aporta tambe na comunidad. Correcto. Mi ta kere esei sigur ta hopi importante. Y mi ta kere especialmente cambionan cu Ta chikito, pero ku ta hasi un diferensia masha grandi mes. Entre otro e timer ku lus, ku awa, tur esaki ta yuda. Mi ta gusta loke bo a bisa, paso bo sa dikon? Aña pasá nos, òf aña pasá, dos aña pasá kaba, nos a introdusí Cambionan chikitu cu ta haci diferencia grandi. Anto esey tabata den e preparacion di nos carni, cu awor aki ke ta bini cu onion riba dje, riba e grill caba, e temperamento di e keshi y asina. Y esey ta e slogan cu nos a haci, cambionan chiki cu ta haci diferencia grandi. Anto hopi bia bo ta pensa, he, mi tin cu haci un cos hopi grandi pa mi por haci un diferencia, pero cambionan chiki ta haci diferencia grandi. Correcto, asina mes. Sí, nos mes tabata ei durante di evento tambe, pa asina ki nos por a experiencia e cambio nobo di e carni tambe. Y approve, 10 out of 10, we love it. Sigur algo hopi great pa wak, pero mi wak tambe cu actualmente na Aruba tambe lo bay habri locual ta e Open Doors Tours na McDonald's Aruba. Sí, Bo por conta nos pronto. mas di esaki? Pronto, claro. Den un pasado nos tabata tene caba. Durante pandemia nos a stop y awor aki nos ta bay bolbe relansa esaki. Dicon? Pasobra mi ta kere ta importante no solamente conta loke nos ta haciendo, pero pa mustra tambe kico nos ta haciendo. Anto ki miyo manera di haci esaki dor di invita nos clientenan drenta den nos cushina. Dus e ora nan tambe por wak e cambionan cu nos ta haciendo y tambe por sa bijvoorbeeld Kon nan pan ta wòrdu drechá, nan por hasi pregunta. Dus e kos ku nos tabata tin den pasado kaba, anto mi ta kere esaki a duna un hopi bon resultado. Pasobra ya bo ta mira Kuantu bia bo ta bai un restaurant anto bo ta haña chèns di drenta patras pa wak bo sa kon bo kuminda ta wòrdu prepará realmente. Dus esei i obviamente invitá nan pa bin nos restaurant anto pa nan mira tur loke nos a hasi di remodelashon, e parti di digital i bin saboreá nos juicy burgernan. Yes, definitely. I mi ta kere sigur ainda ku tin tempu pa bai disfrutá tambe di adult happy meal. Mi sa e no yaman adult happy meal. But it feels like an adult happy meal e Minecraft combo in love. Mi ta haña ku mester bin mas adult happy meals, pasobra tambe ta trese felisidat pa adulto. No, e feedback ta importante. Mi kolega ta skucha bo, e ta sinta aki na ta di marketing. E ta skucha bo, anto e ta bezig ta tuma nota di tur esakinan. Nos a mira ku bèrdat akinan na Kòrsou, sorry, na Aruba, e parti di Minecraft tabata un hit. Ya, e tabata un hit, anto bèrdat nos ta pensando di bini ku mas. Oh, exciting! Bo a skucha kinan por mi na Cool FM? Yes. Take notes. No, sigur ku si. Mi no sa si Jennifer kier agrega algun mas. Si, no, pa sera mi kier a ta algu ku nos ta hasi tur aña, e ta biniendo pronto bèk i mira konsientisá e pueblo di Aruba tambe pa ku esaki. Nos ta bai tin nos Great Day e aña aki, dia shete di novèmber. Kiko ta Great Day? Un otro manera di duna bèk na komunidat. Tur aña nos ta hasi esaki dor di duna na Sentro Mana Obra. Tur e prositsnan di e Big Macnan ku nos bende riba e dia aki lo bai pa Sentro Mana Obra. Nan ta yuda personanan ku desabilidat pa nan tambe por funshoná normal den komunidat i ta algu ku nos ta focus hopi riba dje na momento ku nos ta duna bèk ken nos ta duna bèk na dje i Sentro Mana Obra ta un un stichting ku ta hasi hopi bon trabou. Pues nos ta invitá tambe tur e oyentenan henter e pueblo di Aruba pa dia shete novèmber sigui apoyá nos. Esaki no ta e promé aña, nos tin ocho nuebe aña ta hasiendo e kaba i tur aña nan ta apoyá nos di nobo i e aña aki mi ta spera ku ta mesun kos. Sí, mi tambe ta spera. Ma wak ku souiso lo kuminsá bende e vouchers mas promé tambe. Korekto. Dus te hasta esaki bo tin chèns di hasi. Si akaso riba dia shete mes bo no por, bo por busk'é di antemano i sigur tòg aportá. Korekto. Nos lo saka komunikashon asina nos tin e vouchernan pa.